Ministériu Saúde seidauk simu informasaun kona-ba Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, ne'ebé deskonfia oferese bolsa estudu ba nia oan rasik. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha kuarta-feira ne'e, hafoin reuniaun Konsellu Ministru, liga ho informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál kona-ba Vise-Ministru Fortalesimentu ne'ebé deskonfia fó bolsa ba ninia oan hodi bá hasa'e estudu iha Kuba. Informasaun ida-ne'e. Se rona informasaun, maibé bolseiru hotu-hotu, tuir rekizitus ne'ebé mak Ministériu Saúde halo ona, tenke ser preenxe, depois haree ba rezultadu. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu iha média sosiál, ho akun Facebook Anin ba Lia-Loos, ne'ebé fó sai katak deskonfia Vise-Ministru José dos Reis Magno fasilita ninia oan feto ho naran Belesia dos Reis Magno hetan bolsa estudu husi Ministériu Saúde. Enkuantu Vise-Ministru nia oan ne'ebé deskonfia hetan bolsa ne'e, daudaun ne'e servisu iha Ministériu Saúde dezde tinan 2020. Maibé la kleur de'it nia hetan bolsa estudu kompara ho funsionáriu sira ne'ebé servisu kleur loos ona iha ministériu refere. Maske sira rasik koko tuir ona teste ba bolsa nian, hahú husi tinan 2013 to'o ohin loron, maibé kontinua la pasa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.